Tiŋgbani ŋɔ pukpariba pam nyɛla ban mali yiko n-kpaŋdi bɛ maŋ zaŋ chaŋ kɔbu polo. Bɛ kpaŋdi bɛ maŋ maa ka di nyɛla di bi yila shɛli pahila mɔbiɛɣu gba nyɛla din nyɛ yɛtɔɣ muɣisirili ti ba. A yɛn niŋ shɛm tooi tuhi karim mɔbiɛɣu a kɔbu puuni. A kɔbu yi mali yaa ka a tiŋgbani lan mali kulim din tooi sɔŋ a zaŋ chaŋ di polo. Ka yɛn pun mi shɛm, mɔbiɛɣu gba nyɛla binshɛɣu din ni tooi sɔŋ a ka a tooi ko n-kpuɣi bindirigu kɔbigu puuni vaabu pihinu zuɣu. Soya ŋɔ zaa tuya ka ti yina ti bɔhim li n-gu ka taɣi mɔbiɛɣu tiŋgbani ŋɔ puuni. So shɛŋa ti ni yɛn doli maa n-nyɛ dinnima, a tiŋgbani kom ni nyɛ shɛm nti pahi amaŋmaŋa a ni lahi gbubi li shɛm ka di tooi sɔŋ zaŋ chaŋ a kom ŋɔ polo. Tuuli, ti baŋmi kadama ka mɔbiɛri ŋɔ zaa n-nyɛ yim. Domin a yi baŋ a dima, a na nyaŋ a yiko tariga. Ti yɛn woligila mɔri ŋɔ sɔŋ. Ti malila yuun yini mɔbiɛɣu m-mali yuma ayi mɔbiɛɣu. Chɛliya ka ti baŋ wɔligimsim shɛli din be mɔbiɛri dibayi ŋɔ sunsuuni, yuun yini mɔbiɛɣu ni yuma yuun bɔbigu mɔbiɛɣu. Yuun yini mɔbiɛɣu nyɛla mɔbiɛ shɛli din niŋ nyina bee din niŋ ʒi ka kpi. Yuma ayi mɔbiɛɣu ŋuna dii kuli ko yuuni ŋɔ yuun din paya din lahi panimi. Yuun bɔbigu mɔbiɛɣu ŋɔ a ni tooi niŋ shɛm tuhi kuli n-nyɛ dinnima. A yi ku n-tuui li nti lahi ku, jila ŋɔ yɛn dumi panna ka a pihi jila ŋɔ kuli ti di li ka di kuui ka a tooi zaŋ li n-zaŋ n-niŋ kulim m-bahi a bindira. So shɛli ti ni lahi yɛn doli tuhi kari mo yuma ayi bee yuun bɔbigu mo biɛɣu ŋɔ n-nyɛ dinnima. Mɔri ŋɔ ni tooi kpi ka di nyɛla ti ni yɛn nya li ka ti yɛn tooi ku di jila ŋɔ. Alhamdulilayi n bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ a la ɛɛ ni sanji fɔlɔ daminɛna mɛ kalo la le 15 mai sanji minnu bɛ na. N paɣ Naawuni pa n ni tooi wuhi ya zaŋ chaŋ kɔbu polo ŋɔ maa. A yɛn niŋ shɛm tooi taɣi mɔbiɛɣu nyami chira anu di kul ye ka siɣili saa mi chira anu puuni. Nyin kpaŋ amaŋ ka a mali a kukɔɣu m-pihi kaɣa. Goli so ŋun paya la, ka a ku a yi kɔŋ ni a yuun yim mɔbiɛɣu ŋuna a ni tooi tuhi nyaŋ li. Pɔhim ti pahi kom nyɛla binshɛɣu din ni tooi taɣi a bindira ka di kɔŋ wɔribu, di bahi bamdi shinkaafa. Ti lahi kpaŋ ti maŋ ka ti baŋ kadama mɔjila nyɛla binshɛɣu din mali yaa. Ti ni lahi yɛn doli so shɛli nyami kadama a yi pihi mɔjila ŋɔ n-zaŋ li kuli ti nyo li buɣim bee m-pi li tiŋgbani ni bakɔi dibayi sunsuuni din kuui. Ka a pili ka di pɔŋ, ka a zaŋ li sɔŋ zaŋ chaŋ kɔbu polo. Fila ɲɔgɔnna kɛ, o diyala k'a sɔrɔ sanji wɛrɛ ma na, a bɛ tasuma don o ɲamaɲama na. Bon n'o jenina, ayiwa o fana ye nɔgɔ dɔ ye foro A yɛn niŋ shɛm nyami, chira ata sunsuuni, ti malila mɔbiɛɣu ka di tooi n-gbaari shinkaafa. Lala bindira bindiri kɔbɔ dibata ŋɔ, a yi kɔri lala bindira dibata ŋɔ maa, din tooi tuhi ka di yuun bɔgi mɔbiɛɣu maa. Domin a yi kuhi kawana yuuni ŋɔ, Yuun din paya ka a lɛbigi li n-ko shinkaafa, din paya ka a sa wulijo. A yi yɛn niŋ li dimbɔŋɔ yuma ayi zaŋ chaŋ yuma ata sunsuuni, a ni tooi tuhi kari mɔbiɛɣu din nyɛ a dim ŋɔ maa. Pumpɔŋɔ ti ni baŋ shɛm ŋɔ chɛ ka ti baŋ waligimsim din be lala mɔbiɛri buyi ŋɔ sunsuni. Chɛliya ka ti nya ti ni yɛn gbubi so shɛli n-tooi tuhi kari mɔbiɛɣu. A yi gbubi a tiŋgbani viɛnyɛla din sɔŋ a zaŋ chaŋ mɔbiɛɣu tiligibu polo. Ti zaaha lihi nya, mɔbiɛɣu nyɛla ti ni tooi n-tuhi kpɛri shɛli tiŋgbani ŋɔ puuni. Mɔbiɛɣu bee kom yi be baa puuni, di shinkaafa biribu bela di ko. A yi biri li ka polo be di sunsuuni, di ni tooi sɔŋ a zaŋ chaŋ di malibu polo ni di viɛbbu. Kokpɛɣu gba yi lan kpe kɔbu puuni, di tiligiri ka chɛri mɔbiɛɣu. Ti maŋmaŋ ni tooi viɛbi shinkaafa ka di ku mɔbiɛɣu, ti ni tooi lahi pɔmpi tim ka di lahi ku mɔbiɛɣu. Ti ni yɛn niŋ shɛm tooi tuhi karim mɔbiɛɣu ka di ku tooi muɣisi ti nyami. Ti pihimi ka a viɛnyɛla ka naan yi ku ti yi kɔŋ naai ka ti chaɣi tiŋgbani ŋɔ ka di nyu kom pɔi ka ti biri. A yi kɔŋ naai, a ni kɔŋ pi mɔ ʒi ŋɔ, di mi ni maan bili. Di yi bili naai, di ni lahi yɛligi n-chaŋ nti paai yuuni din yɛn paya. Kokpɛɣu yi kpe koli ni, din tooi sɔŋ n-tooi tuhi kari mɔbiɛɣu ŋɔ maa. To amaa ka kokpɛɣu zaa n-dii kpɛri n-tuhiri kariti mɔbiɛɣu. Baŋmi ni kokpɛɣu gba nyɛla din mali yaa, di leei ka tiŋgbani yi bi dolisi taba. Chɛ ka a koli ŋɔ zaa ha noya saɣisi taba ka a tooi nya a ni yɛn gbubi li shɛm ka kom tooi deeri zaa. Kom yi deei yaɣa yini ka chɛ yaɣa yini, din tooi chɛ ka yuun na mɔbiɛɣu ni tooi lan looi kukɔ din bala ŋɔ maa. Kom ni tooi lahi sɔŋ din dii lee ka a yɛn mali kom viɛnyɛla a baa puuni din tooi tuhi ka di yɛn mo biɛɣu ŋɔ. Saha shɛli din kpe kom ŋɔ ninkpaŋa maa ka a ku bindira ni na kuli nyɛ zaɣ bihi la, din tooi chɛ ka di jila mali yaa. A yi lahi kom pahi n-yi din ku mo biɛɣu ŋɔ zaa ha ka di tooi n-chaŋ ka bi lahi labina. Yɛm ŋɔ nyɛla binshɛɣu din nyɛ yɛm viɛlli pam ni a gbaai li ka di chaŋ a zaŋ chaŋ mo biɛɣu polo. Amaa ti lahi kpuɣimi soli din pahi ayi ŋɔ. Mo biɛɣu gba nyɛla a ni tooi tuhi kari shɛli a koli ni. A yi mali a kukɔɣu viɛnyɛla ka lahi biri bimbiri suma. Ti ni pun mi shɛm la, mɔɣu yi yɛligi pam, baŋmi kadama di nyɛla binshɛɣu din lahi nyɛ barina zaŋ ti a kɔbu, ka di tu ni ti zaa mali ti kukɔri viɛnyɛla ka ku. Chɛliya ka ti nya tiŋ ŋɔ nim ni sɔŋ ni zaŋ chaŋ mɔbiɛɣu polo shɛm, ka ti nya bɛ ni gbubi so shɛli n-tooi tuhiri kariti mɔbiɛɣu. Ti zalila zalikpana ti ya n-tooi n-guri timaŋ zaŋ chaŋ lala mɔbiɛɣu ŋɔ maa polo. Nir kam ni niŋ tipawumli ka mɔɣu yi kpe a koli ni, a yɛn yola seefa kɔbisinu. Yuuni din paya ka a lahi niŋ tipawumli, ti yɛn deela kukɔɣu maa n-zaŋ ti so. Di saha a ku lan niŋ tipawumli ni a chɛ ka mɔbiɛɣu kpe a koli ni ka bɛ ti fa kukɔɣu ŋɔ maa. Domi shinkaafa je Mɔbiɛɣu, chɛli ka ti yina ti kpuɣi soya ŋɔ maa n-du n-tam di zuɣu n-ko n-nya shinkaafa suŋ n-chani m-bahi timaŋmaŋ kundu ni. Sokam zaa baŋmi kadama polo yi nya binshɛɣu din gbubi viɛnyɛla, din chɛ ka a tooi ko n-nya viɛnyɛla, amaa di yi bi gbubi, din lahi tooi chɛ ka a ko n-lu. Ti bɔhim yɛla pam, chɛli ka ti baŋ mɔbiɛɣu di pirigibu bee di woligibu ni nyɛ shɛli. Mɔbiɛɣu jila gba nyɛla din mali yaa di bahi bam ni yuun bɔbigu mɔbiɛɣu. Ti lahi kamina ti nya ti ni tooi tuhi karim mɔbiɛɣu ti gbubi ti tiŋgbani viɛnyɛla. Dimbɔŋɔ zaaha nyɛla yim ka lahi kpa talahi. A yi chɛ ka a tiŋgbani yi nyuri kom bee a baa yi mali kom din tooi sɔŋ a ka mɔbiɛɣu dii ku tooi kpe a kɔbu puuni. Yɛm shɛli ti ni bɔhim ŋɔ nyɛla binshɛɣu din yɛn tooi sɔŋ ti ti yi gbubi li viɛnyɛla. Ti ni lahi tooi sɔŋ ka mɔbiɛɣu din yɛn chana ka di ku lahi tooi paai ti saha shɛlikam. Bimbila tuya ka di malila yaa pɔi ka a naan yi biri li. A yi mali mɔbiɛɣu, nyin kpaŋm a maŋa ka a baŋ so shɛli a ni yɛn tooi zaŋ m-maan li. Amaa di tu ni ti lahi baŋ kadama ka mɔri ŋɔ zaa n-nyɛ binshɛɣu din mali barina zaŋ ti ti. Di tu ni saha shɛli kam ka a yi mali mɔɣu ŋɔ naai, ka a kpaŋ maŋ ka a kpahim a bindira n-nyɛ di yaa ni nyɛ shɛli. Mɔɣu yi mali alaafee, bindira gba nyɛla binshɛɣu din yɛn doli li chana. Di chaɣi mɔɣu ti kpe a koli ni ka a lahi bɔri ni a mali n-nyɛ li. Bimbila yi mali yaa, din tooi sɔŋ a ka a bindira ka di gba zaa ha ka di tooi m-mali yaa. Saha shɛli bimbila ŋɔ ni bili naai, a ni tooi sɔŋ bimbila ka di bili ka a naan yi biri li din yɛn mali bimbila ŋɔ yaa. Zaŋ li niŋ kom ni ka yaa li n-zaŋ pa ka di kpa jila di yi kpa n-naai ka a lahi labisi li su bini ni daba ayi tariga din biri ka a zaŋ chaŋ ti bili. Chɛli ka ti lahi kana ti nya bimbiri shɛli a ni tu ni a biri bee a yɛn gahim biri ka di tooi sɔŋ a ka a bimbira tooi mali yaa. Saha shɛli a ni kuli yɛn biri li, di tu ka polo be di sunsuni. Ka yaɣa ŋɔ zaa n-tu ni ti biri ti bimbira ka di tooi mali li alaafee. Bimbira yi bili n-kpaŋ ka a naan zaŋ li ti bili, di ku tooi sɔŋ li ka di wari. Tuuli a ni na kuli n-sa li ka sibi li la, ka a sa li din tooi mali yaa n-yɛligiri chani di zoobu polo. A bimbira yi mali yaa din tooi sɔŋ a ka a tuhi kari mɔbiɛɣu a puuni bee bili naai, mahili nyɛla dinshɛɣu din yɛn kpe di puuni ka kom gba tooi sɔŋ a. A yi labisi li ti sa bakɔi dibayi nyaaŋa, bimbira ŋɔ ni tooi chɛ ka shinkaafa ŋɔ din ti li soli ka di zooi yomyom. Saha kanna ka a ni tooi nya din pahiri ayi la ka a labi kpe di puuni m-mali li, a ni nya ka bimbira ŋɔ ka di dii n-yiɣisi. Yaɣa ŋɔ zaa ni tooi wuhi ti ka ti tuhi kari ban mɔbiɛɣu ti kɔbu puuni. Ti kpaŋmi soya ŋɔ zaa m-bɔhim li nya ti ni yɛn gbubi li shɛm. Folo tuya ka di bela a kɔbu puuni, di bahi bahim ni shinkaafa. Shinkaafa je gbumbu, di gbum pɔhim bi kpɛri di ni. Amaa a yi mi ni a ni tooi biri li ka di bi gbum taba ka tooi nyaŋ yi ko wari, a ku tooi di bi wari a ku ko n-nya viɛnyɛla. A tam yi ka yaa, nyin di bɔri ni a biri shinkaafa ka di gbum taba. Chaɣiri chaŋ mita 15 sunsuuni zaŋ chaŋ mita 40 din ti a soli ka a tooi gbubi li m-baŋ a yɛn kali shɛm n-tooi n-ko. Kamani shinkaafa, niriba pam beni bɛ bi mi bɛ ni yɛn biri li shɛm ka kom tooi kpɛri di sunsuni. Kom mi bɔrila so shɛli din yɛn doli kpɛri shinkaafa jila puuni ka di tooi gbubi li ka di mali yaa ni alaafee. Di nyɛla ʒe shɛli ti ni kɔri la ŋuna, di mali so shɛŋa a ni yɛn doli. Bimbinli ŋɔ nyɛla binshɛɣu din mali yaa din ni tooi biri n-tooi yiɣisi viɛnyɛla. Ti ni pun mi shɛm, di tu ni a dɛli li ka zaŋ li lɔhi kom ni. Din guli ka taɣili binnɛma saɣimbu, ka lahi bahi li kulim ka di mali yaa zaŋ chaŋ di zoobu polo. Din pahi, a mi ni a yi biri li naai, di kpɛm pam ka a tooi zaŋ tim m-pɔmpi li. A yɛn pɔmpi tim ŋɔ chɛ ka bi sɔŋ a n-wuhi a di soya ni nyɛ shɛm ka a tooi doli li m-pɔmpi li ni viɛnyɛla. Yaha, kpaŋm a maŋ ka a mi so shɛli a ni yɛn doli n-lahi pɔmpi tim ŋɔ ka di sɔŋ a n-tooi ti waliginsim din be a bimbira mini di zoobu polo. Shinkaafa din tooi waligi sa kamani polo santimita 40 zuɣu ka waliginsim be di sunsuni ka a ni tooi kpe gba n-chaŋ gili ka ku tooi no shinkaafa bila. Amaa di yi gbum taba, a ku tooi kpe m-be di sunsuni chaŋ gili ni a viɛbili polo yi kani a ni bahi no shinkaafa bihi ŋɔ. Saha shɛli a yɛn zaŋ n kpɛ di puuni viɛbili la, mɔbiɛɣu ŋɔ gba kpala talahi ni a tooi viɛbili, domi mɔbiɛɣu nyɛla binshɛɣu din mali bimbira barina. Ti chamiya ti nya ti mi ni mɔbiɛɣu gba zaa tuuli bakɔi dibata sunsuuni. Di tu ni a shinkaafa ka din pun yiɣisi n-chani vara ata sunsuuni bee vara anahi. Di yi pahi bakɔi dibayi zaŋ chani bakɔi dibata nyaaŋa, a ni nya ka di pili wɔribu. Di yi ti pili wɔribu saha shɛli ŋɔ, Di tu ni a lahi kpe di sunsuuni n-viɛbi li, a ni nya ka di tooi va puya viɛnyɛla. Teema, ni shinkaafa yi ti pini puya vabu bee n-wɔta, di bɔrila nitrogen fertilizer. Di mi malila a yɛn bahi li shɛm ka tooi ŋme nyɔɣu n-chaŋ a kpabo polo. Lala saha ŋɔ, a mi ni ti ʒi saha shɛli ŋɔ a ni tooi ko n-nya ka di nyɛla kulim ka a yɛn zaŋ bahi ka di sɔŋ a. Kpalam 15 sunsuuni din tooi sɔŋ a zaŋ chaŋ a mɔbiɛɣu tuhiku polo. Nitrogen kulim ŋɔ, a yi kpaŋ a maŋ m-bahi li viɛnyɛla, a shinkaafa ni va puya viɛnyɛla n-lahi tooi n-dɔɣi. Ti maŋmaŋ mali nɔbina ka di tooi sɔŋ ti zaŋ chaŋ shinkaafa yɛligibu polo. Lala kulim ŋɔ nyɛla din ni tooi lahi sɔŋ shinkaafa ka di che nyina viɛnyɛla. Ti baŋmi kadama shinkaafa mini di ti yi ti n-vari puya, di lahi je dambu di sunsuni. Ti shɛli beni ka a yi zaŋ li m-pom paai shinkaafa. Lala tim ŋɔ nyɛla din mali barina zaŋ ti nyin maŋmaŋ nyɛvili nti pahi shinkaafa ŋɔ gba zaa saɣimbu polo ni bimbira ŋɔ bee tiŋgbani ŋɔ viɛlim. Niriba pam nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali tim ŋɔ pɔmpiri bɛ shinkaafanima ka bi mi bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-gbubi li. Tim ŋɔ tuya ka a yɛn pɔmpi li, ka pɔmpi li saha shɛli kom ni ka a kɔbu ŋɔ puuni. Di saha din tooi kpe di vari ŋɔ viɛnyɛla m-balli sabigi li ka lahi tooi sɔŋ li zaŋ chaŋ di zoobu polo. P38 Teema ni tim ŋɔ shɛba beni a yɛn zaŋ li pɔmpi di tu ni a mila di soya ni nyɛ shɛli ka doli bɛ ni wuhi a shɛm ka tooi niŋ li viɛnyɛla. Dimbɔŋɔ zaaha ti bɔhim ya ti yɛn niŋ shɛm tuhi karim mɔbiɛɣu ti kɔbu puuni. Ti lahi labimina ti nya Ti yɛn niŋ shɛm ka mɔbiɛɣu ku tooi n-kpaai ti zaŋ chaŋ ti kɔbu puuni. Mɔbiɛɣu nyɛla binshɛɣu din ni tooi gbubi viɛnyɛla din dii leei ka a yi mi dimbɔŋɔnim zaa ha. Ti lahi cham ti labi lihi ti ni bɔhim shɛli tuuli la. A yi gbubi a tiŋgbani viɛnyɛla n-koli viɛnyɛla ka kom be di puuni, a ni nya bindiri suma. Gum a bindira ka chɛ ka mɔbiɛɣu yi ku tooi n-kpe di sunsuuni, ka pɔhim lahi ti lo kpɛra, domi waligimsim yɛn bela di sunsuni. Zaŋmi bindiri shɛli din mali alaafee m-biri. Zaŋmi saha shɛli bee polo shɛli din viɛla. N-zaŋ biri chɛ ka a bindira lɔhi kom ni ka a biri li bee ka a bi lɔhi li. Amaa teema ni shinkaafa ŋuna di bɔri ni polo bela di sunsuuni ka a ni tooi kpe n-viɛbi li. Chɛ ka kom tooi be a baani saha shɛli kam. Soya ata ŋɔ zaaha din guli ka taɣi mɔ biɛɣu. Lahi baŋmi kadama shinkaafa yi ko n-naai, di je ka di ti wɔriti ka a kpe di sunsuuni. Lala soya ŋɔ zaaha ni tooi sɔŋ ka a tooi nya bindira pam. Din bahindi nyaaŋa nyɛmi ti gum ka taɣi ti shinkaafa ka di ku tooi n-saɣim di mɔbiɛɣu bee mɔbiɛɣu ku tooi kpe n-saɣim li. Ti gbibiri mɔɣu ni zaaha ti ni tuhi kari mɔbiɛɣu. Chɛli ka ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni taba n-tɛhimi tɛhi suma ka lahi tooi n-yɛligi bee m-maani tab saawara zaŋ chaŋ ti kɔbu kam polo.